Bismillahirrahmanirrahim. Surat Az-Zumar utawi iki bab nerangno surat Az-Zumar. Makiyatun te surat Az-Zumar iku bangsa diturunno nang Mekah. Illa qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim kecuali ayat qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Al-ayat. Madaniyatun tawi qul ya ibadiyalladzina asrafu diturunno bangsa ning Madinah. Ya utawi surat Az-Zumar yukhom sendima wasakuna lan pintuwa panane ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzilun minallahil aziz. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Ala lillahi dinul khalis. Walladzina takhudhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Innallaha la yahdi man huwa kadzibun kafar. Tanzilul kitab utawi turune kitab rupane Quran. Mubtada'un utawi dawuh tanzilul kitab dadi mubtada'. Iku minallahi saking Allah. Utai lafat Allah khobaruhu dadi khobare mubtada. Sifate Allah al-azizi kang menangan fi mulkihi dalam kerajaane Allah al-hakimi kang bijak bisunihi ing dalam tindak lampahe Allah. Inna satemen ingsun anzalna nurono ingsun ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad ingsun nurono al-kitab ing kitab. Olehku nurono bil haqqi lan hak. Maknane hak iku ngendikan sesuai fakta iku hak. Muta'alliqun dawa bil haqqi ta'alluq bi anzala lan anzala. Fa'bud mongko nyembah sira Allah ing Allah. Nyembah maknane makrifat teng Allah utawi nyembah Allah. Olehmu nyembah mukhlisan hale wong sing murnekno lahu maring Allah ke murnekno adina ing agama utawa ing tatanan. Mbok murnekno minas syirki saking unsur syirik. Niku muwahhidan tegese zat sing ngijekno sing mensucikan muwahhidan tegese wong sing nyuwejekno utawa sing bertauhid lahu maring Allah. Ala ilmillahi ku tetep kagungane Allah adine uti agama al-khalis kang murni. La yastahiquhu kang ora nghakihu ing adinal khalis sapa ghairuhu liyane Allah. Mun utite. Waladina ta wong akeh ittakhadhu kang ngalap sapa ladina min duni sanging liyane Allah. Misale al-asnami ngalap ing berhala. Dialap diambil aulia ing pira-pira dadi kekasih utawa dadi pilihan-pilihan pemimpin atau pilihan-pilihan napa nggih kedekatan. Wahum utawi alladzina kufaru Makkah wong kafir-kafir Mekah zaman iku. Qalu ku padha ngucap sapa alladzina takhadhu min duni ngucape mana'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Manak butuh ora nyembah ingsun hum ing para berhala illa liqarribu kecuali ento marekno apa para berhala na ing kita ila Allahi maring Allah zulfa lan parak tenan. Qurba tegese lan parak tenan. Masdarun lafaz zulfa iku masdar bi makna takriban lan nggo maknane lafaz takriban. Inna wa satamne Allah yahkumu ge keputusan. Inna wa satamne Allah iku yahkumu ge keputusan sapa Allah bainahum antarane wong kafir wa bainal muslimin. Ge keputusan fima ing dalam perkara hum kang utawi wong akeh ing dalam mayu yahtalifuna iku saling pertentangan sapa wong akeh. Min abridini saking urusan agama. Fa yudkhilu mongko nglebokno sapa Allah taala al mukminina ing pira-pira mukmin dilebokno al jannata ing swarga. Wal kafirina lan nglebokno ing pira-pira wong kafir dilebokno annara ing neraka. Inna wa satamna wa ta'ala iku la yahdi ora nunjukna sapa Allah man ing wong wa kang temanu kadzibun pendusta. Pendusta fi nisbatil waladi ing dalam nisbat anak ilahi maring Allah. Kafarun tur wong akeh kafire bi ibadati lan nyembah man ghairu wa ing liyane Allah. Lau aroda umpama ngersano sapa Allah ya takhidha ento ngalap sapa Allah waladan ing anak. Kama qalu kaya oleh ngucap sapa kufar ittakhadha. Ngalap sapa Ar-Rahmanu Allah sing Rahman waladan ing anak. Lastofa yektine milih sapa wa ta'ala mimma sanging apa wae yakhluqu kang gawe sapa wa ing ma ing apa wae asa kang ngersano sapa wa ing ma. Wa takhadahu lan ngalap sapa Allah ing ma yasa waladan ing anak. Ghairoman saliyane wong kalu kang ngucap sapa kafir al malaikatu banatu. Utai malaikat iku misale dianggep banatullah wa Uzair iku ibnu wal Masih ibnu Allah. Subhanahu klan maha suci tenan tanzian klan bersihna lahu maring Allah nitikhadil waladi saking ngalap anak.
Wa ta Allahu al-wahidu, wa ta Allahu Allah al-wahidu kang ijen al-qaharu kang akeh maksane li khalqihi maring makhluk ya Allah. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi oleh gawe bil haqqi lan hak. Muta'alliqun ta iki ku dawuh ta'alluq bi khalaqa lan khalaqa. Yukawiru nglebokno sapa wa ta'ala itu khilu tegese nglebokno sapa wa alaila ing wektu bengi dilebokno alam nahari ing atase rina. Mulane faizi itu mongko tambah apa nahar. Wa yukawiru lan nglebokno sapa wa an-nahara ing rina yukhilu tegese nglebokno sapa ing nahar ala laili ing atase bengi. Faizi itu mongko tambah apa lail. Wasakhara lan ngatur sapa wa ta'ala asamsa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun te saben-saben suci ku yajri kulo makopo kulun fi falakihi ing dalam cakrawalane kulin garis orbit lho falak. Li ajalin kedhe tempo musamad kang den tentokno. Yaiku liyaumil kiamah nggih. Maring dina kiamat. Ala ilinga huwa ta wa ala azizu zat sing menangan al khalibu sing kang menangan ala amrihi ing atase urusane Allah. Al muntaqimi ingkang nyiksa min a'daihi sang pira-pira musuhe Allah. Al-Ghaffar kang akeh nyepurane li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Terus khalaqakum min nafsi wahidah. Mun sampean maknane anu kula men. Khalaqa gawe sapa ta'ala kum ing sira kabeh min nafsin saking jiwa utawa saking materi wahidatin kang siji, Adam tegese Adam. Sumaja alam kono digawe sapa wa ta'ala min saking nafsin wahidah gawe zauja ing pasangane Adam. Hawa tegese Hawa. Wa anzala lan nurono sapa wa ta'ala lakum krana sira kabeh minal an'ami saing pira-pira kewan rupane al ibili tegese unta wal baqari lan sapi wal ghanami lan wedhus wadoni lan domba wal maisi lan wedhus niku wedhus kacang nggih kono wedhus napa Jawa niku jenenge bahasa Arab napa mais wedhus apa cara kene ya wedhus kacang nek mosok mergo wangane nyolong kacang ora rasa wae iki kuno nek ngene wong di wedhus kudu zakat. Semoga sering mangan kacange wong no. Soangel, semoga golek barang halal zaman akhir angel. Pemenah pitik senengane mangan jagunge wong. Angel zaman akhir golek halal itu angel. Pemenah go wis sangger urip ngono ae no. Sama niata aswad. Ana 8 pira-pira pasangan. Mingkulen iku saben-saben suci zaujani te pasangan loro. Zakar untuk selanang wa unsalan wedok kama bayana. Kaya oleh jelasna sapa wa ta'ala fi suratil an'am ing dalam surat An'am. Yakhluqukum gawe sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh fi butuni ummahatikum ing dalam wetenge mbok sira kabeh kholqon ing siji penciptaan min ba'di kholqin sause penciptaan sing liya misale nutufan pertama rupa mani summa alakon mongko nuli rupa segumpal darah summa nutufan terus summa alakon nggih summa nutufan mongko nuli segumpal daging fi dzulmatin dalam pira-pira petengan salasin kang telu ya utawi dzulmatin salas iku dzulmatul batni petenge jero weteng iku wis peteng wa dzulmatur rahimi petenge ning rahim wa dzulmatul masyimah lan petenge jerone rahim cara Jawa maknane telanaan niku sing nggawa napa sperma dadi wong wis pokoke bangsa ngene iku zalikum utawi mengkono-mengkono zat sing iso nglakoni iku kabeh gawe iku kabeh iku Allah Rabbukum ya pangeran sira kabeh lahu kang tetep kedue Allah al mulku te kerajaan la ilaha ora ana pangeran kang hak wujud ilahu kecuali Allah fa anna tusrafun mongko hale kaya apa den enggokno sira kabeh ibadati sange nyembah ning Allah ila ibadati wirihi mari nyembah liyane Allah. Mun kula terangno nggih niki masalah surat Zumar nggih. Zumar maknane kelompok napa? Kelompok. Jadi nanti orang masuk surga itu nggih berkelompok, orang masuk neraka juga napa? Berkelompok. Dadi wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa sumara terus wasiqal ladzina kafaru napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati sumara nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam napa sumara sama-sama kita ini kelompok. Nah kemudian kelompok itu ya ada sisi positifnya yaitu rapati wedi mergo bareng-bareng. Nah sisi negatifnya itu berkategori, no? Berkategori. Jadi misalnya ini cerita-cerita ning dunia wali. Ketika kita iman tuh kategorinya wong iman apa wong kafir? Wong iman. Jadi kategori itu status. Sehingga apapun faseknya kita karena iman tetap diletakkan bareng wong sing iman. Itu dulu ukurannya. Yang kafir apapun soleh sosialnya tetap dikategorikan orang apa? Kafir. Apapun soleh sosialnya. Kemudian di internal kategorisasi itu, misalnya sama-sama mukmin, terus ada yang mukmin fasik, mukmin soleh, setengah soleh, mukmin
gaduh-gaduh ya supaya ada semacam-macam lah mau umat Islam atau Islam sing kumat. Tapi itu tetap berkategori apa? Mukmin. Sampean harus percaya itu. Nah, terus ngendikane pangeran yaumanad ukulla unasim bi imamihim. Kemudian manusia itu tak panggil sesuai status itu, kemudian tak panggil pemimpinnya. Nah, di sini ulama ahli sunnah berpendapat makanya orang itu harus punya imamul madzhab, imam dia yang diikuti dalam apa? Bermadzhab, karena nanti yang bertanggung jawab itu imamnya. Jadi kemana masyhur guru nane Ki Bisri Abe Mbah Mus. Enak ditakoki pangeran rombongan. Takoki ketuane napa? Ketuane. Itu sebetulnya bukan guyonannya Ki Bisri, itu guyonan dari Syekhona Khalil. Masyhur itu dulu Syekhona Khalil Bangkalan itu gurunya Mbah Hasyim Asy'ari itu. Itu kalau nalkin mayit sing wis matek ning kuburan itu. Ya ji aku sibuk ape mulang, supaya nak ditakoki mending ngenteni aku. Jadi nak ditakoki pangeran. Itu kayaknya bisa ditiru itu talqin apa? Jadi misalnya kowe kan nak mati tapi aja mati sik kan ora. Yo teng kreting nak ditakoki mending ngenteni Gus Bak ketuane. Dan dengan aku mati takoki pangeran yang mending ngenteni ketuaku. Misalnya Mbah Mun ngenteni ketuane sampai tok Kanjeng Nabi. Pas tok Kanjeng Nabi mungkar nakir serawani. Jadi itu tak warai ya jadi. Nah, tapi nak kowe ra bakat keramat muni ngono wis dijotosi. Mergo dijotosi karena dianggap itu. Nah, kula pun punya sekian cara untuk mengalahkan malaikat itu. Jadi sampean bisa neriru ijazah saya. Tapi itu syaratnya ngalim agak berat. Itu ada kiai ditanya marobuga, itu jawabnya lucu, sing mulang tauhid ning donya iku aku ora tau mulang malah takok maksudnya. Saya ini guru tauhid apa? Nah aku wis maca lagi Datul Awam sok poso ini saya nanti baca Jawharatut Tauhid karangannya Ibrahim Al-Laqani yang nyarai Mbah Mun. Jadi nanti puasa nanti karena untuk tadi untuk jawab malaikat guru tauhid ditakoki marobuga supaya punya peradaban. Malaikat itu punya peradaban. Masuk guru tauhid ditakoki apa? Itu sudah saya niatkan itu. Sudah itu. Kamu enggak boleh mengingkari keramatnya para wali karena setelah mukjizat itu adanya keramat kayak Sayyidah Maryam. Makanya menurut mazhab Ahli Sunnah kita harus diantara yang harus kamu imani adalah adanya keramat. Keramat itu di bawah mukjizat. Kalau mukjizat milik Nabi, kalau keramat milik para wali. Contoh paling gampang itu Maryam. Maryam itu nggak mungkin nabi karena syaratnya nabi harus lelaki. Tapi beliau punya keramat yang bahkan Nabi Zakaria itu ngakui keramatnya Maryam. Anna lagi hada qalat huwa min indillah. Karena Maryam itu selalu dapat makanan yang tidak wajar. Dan itu disebut keramat karena Maryam tidak mungkin berstatus apa? Nabi karena beliau perempuan. Semua nabi adalah laki-laki. Sama ndak usah protes secara gender, kenapa nggak boleh perempuan jadi nabi? Ya, malah ribet. Pas ngaji suwi ku kayak delok raine apa ngaji kan ora jelas. Karena nggak mungkin nabi terus nggak cantik, nggak boleh nabi jelek itu nggak boleh. Semua nabi kalau cowok ya ganteng, andaikan perempuan ada nabi juga harus cantik. Wah itu pak terus piye nak ngaji? Terus nak dibojo, sing wedok lurah, sing lanang kan pak lurah, sing wedok nabi, sing lanang mempanjang lah itu bisa itu. Saya kemarin tuh baru seneng sinau kitab tauhid yang dikarang orang-orang yang ahli matematika. Namanya Imam Amudi. Imam Amudi itu pakar matematika. Saya memang suka, termasuk ilmu yang saya suka itu matematika karena eksak. Dia penulis matematika mirip aljabar lah. Dulu diantara penemu matematika namanya Khawarizm yang menemukan apa? Aljabar angka 0 itu ya, angka 0. Dulu itu orang nggak tahu kalau 1 ya 2 terus. Imam Amudi ketika di depan Mungkar Nakir beberapa malaikat penguji itu Allah manggil gini kan, orang itu sukanya ngarang usul fikih sama matematika sampai muridnya curiga ini masuk surga enggak guru saya itu karena nggak pernah ngajar tasawuf, nggak pernah torekoan, nggak tahu mujahadan itu pokoknya dia itu. Kalau saya mlebu surga kan wis pantes mulangi tafsir
Kan mosok guru tafsir mlebu neraka kaya ora pantes itu lho. Nak muridnya pantes, gurune iku kaya ora pantes. Mosok guru tafsir ya nak mungkinnya mungkin, tapi kayaknya enggak lah maksudnya itu. Kalau sama-sama mungkin yang bus warga juga mungkin, ngapain milih mungkin yang rokok orang pegawaian tapi muridnya juga bisa ya ora pantes mungkin rokok ora pantes. Kok terus cilik hati gitu. Tapi luwih ora pantes iku gurune. Ternyata Allah itu suka, dan ini menurut saya sesuai hadis-hadis sahih meskipun tidak kontak ini. Saya ulang lagi, Allah itu lebih bangga dengan kita ketimbang dengan malaikat. Karena malaikat itu ada normalnya ya. Masyhur itu kata Allah, saya ini bangga dengan hamba-hamba saya. Terus kata malaikat, dengan kita ya Allah, karena iman kita ini orisinil, melihat engkau langsung. Ndak bangkune kira iman wong ning ngarepku, kowe roh kekuatanku, roh aras, roh kursi, roh alam malakut, alam jabarut. Lalu siapa? Ya para nabi. Ya nabi tentu hebat wong dia dapat wahyu dari saya. Tapi yaitu orang-orang yang enggak jelas kayak sampean ini, orang-orang yang enggak jelas. Tapi iman sama saya, padahal ya enggak ngerti saya. Kok sampean kan ngerti Allah ya ora, ngerti nabi ya ora, ngerti swarga ya ora, ngerti neraka ora. Tapi wedine neraka iku nganti nangis, ya Allah, jangan sampai saya masuk neraka. Guayane iku koyo paham. Jadi ini yang dibanggakan Allah. Kalau malaikat sama nabi itu kan normal. Ya tentu Allah sangat bangga karena, tapi kan ada unsur normalnya, apa? Nah, tapi ada orang yang cara melihat Allah itu dengan ilmu matematika. Imam Amudi itu akhirnya dipanggil Allah ketika muridnya mimpi itu. Lalu engkau di mana guru? Allah perlakuan kepada engkau gimana? Penggaweannya mau ngomong matematika. Jadi dia itu guru matematika. Tapi mulang usul fikih. Tapi dulu guru itu enggak digaji, terus enggak PNS, enggak ya guru saja, ikhlas ya. Karena enggak ingin umatnya Nabi bodoh. Nah, gue kan enggak ingin kamu miskin terus mulang karena jadi itu beda sekali. Jadi dulu itu di mana-mana dulu guru ora rido nak umatnya Kanjeng Nabi bodoh. Kayak kula niki guru tenan, ora rido nak umatnya Nabi bodoh. Nah, kowe kan enggak mulang mergo ora rido nak kowe miskin. Akhirnya golek sing gaji, nak gajine kurang ya pindah. Soale iku ora guru iku. Iku pekerja napa? Tapi ya apik lah timbang nyolong. Ya tapi ya ndak kelasnya guru. Maksudnya guru itu ya orang yang selalu mengajar itu guru, jadi digaji maupun tidak gaji itu. Kalau itu profesi, apa? Tapi ya baik. Imam Amudi itu ngipi, muridnya tuh ngipi itu. Malaikat dikumpulkan sama Allah. Terus ditanya sama Allah, ya Amudi, kamu kok tahu kalau saya Tuhan? Dan kenapa kamu tahu kalau saya satu? Wahid itu satu. Kan tadi Allah mengingatkan saya ini Al-Wahidul Qahar, zat satu. Dari Imam Amudi, ya malaikat Allah, hei para malaikat, kamu harus belajar matematika. Malaikat diam semua, karena asing kan. Matematika itu asing. Nah, ini betul, ini kisah wali. Sampean kan gak wali, jadi rara ceritanya. Ini ada di kitab-kitab dan semua wali pasti tahu cerita itu. Kalau ndak ya ndak wali atau wali amatir baru latihan. Ya malaikat Allah, para malaikat, nisbatus naini ilal wahid wasalis warroba iku kanisbatis naini ilal wahid. Wal wahid la nisbatalah fa innahu aslun. Kowe nak gawe angka iku mesti siji loro. Satu dulu. Setelah satu ada dua, ada tiga, ada 4 sampai 5. Jadi fanis batul khamsah ilal wahid awisnaini ilal wahid awisalas ilal wahid kullun ala haddin sawa. Kamane jenenge angka itu satu dulu. Ana 5 ya ko 4, 4 ko 3, 3 ko 2, 2 ko 1. Jadi gak mungkin farul wujud ilama la nihayatallah itu padha wae kok kanis batisnaini ilal wahid. Mbok mau judat itu jumlah miliatan tetep farul wahid, cabang dari angka 1. Malaikat ora iso jawab kabeh, pinter tenan kowe. Terus awas wenang, yo iku jenenge ulamaku. Jadi matematika wae dadi tauhid. Akhirnya Allah ngendikan, ngono kok ape mbok takoki marab buka. Olan aku direncana maca usul fikih karangan Imam Amudi. Tanggo nglawan malaikat mau apa sing nglawan malaikat. Nah nganti ditakoki, aku guru apa? Tauhid.
Aku lah zaman sekolah teng MGS Madrasah Sarang, madrasah Babai Lukman. Iku anggere bocah pelajaran tauhid untuk papat. Wah, iki iku gak ahli swarga. Mergo tauhid jeblok. Tapi anggere sing tauhide untuk 7 8 senajan to fikih 5, tasawuf papat itu ahli swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Jadi jare malaikat itu merujuk. Jadi nak rapote kok tauhide papat neraka, mergo tauhide jeblok merah. Tapi nak tauhide 8 swarga. Nah ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa enggak sana. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan saya rindu pada ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan alasna ikhwanaka ya Rasulullah, bukankah kita ini temanmu? Lah dari Nabi, antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi saya rindu teman-teman saya. Siapa itu ya Rasulullah? Man amana bi walam yaroni, mereka iman saya padahal tidak melihat saya. Itu Allah lebih rindu lagi, dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang enggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu, karena malaikat ketika iman, kue wajar iman, memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah tidak ditunggoni Muhammad, nggak ditunggoni kekasih saya, tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing, termasuk yang ahli matematika. Nisbatusnaini ilal wahid wassalasa wal khamsah, semuanya sama, far'ul wahid. Fal wahid wal aslu wa ghairul wahid far'ul asli. Fal kullu minal wahid. Malaikat terus merungokno itu. Karena semua angka mesti dimulai dari ya wis. Akhirnya malaikat ya seangka cek miliatan wis makhluk cek jumlahe miliatan ratusan miliar gak ono ngaruh, tetep itu kabeh farul wahid, dimulai dari al wahid. Karena dia ahli matematika, dia berargumentasi tadi nisbatul isnen sampai salasah kabeh iku ning nisbate ning siji iku cabange. Maksudnya iku asal usule tetep siji. Mane banyak ulama anak gawe mbah guyonan mbok tenan tapi ya rodok tenan to. Rodok tenan artine ya coba imani tapi kudu mbok imani. Iku nak darani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa? Ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi nuqtatil wujud. Dadi ku ketok nek Quran minallah nggih. Nuqtatil wujud, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari satu titik. Misalnya gambar apa wae lah, gambar pesawat ceblok cek buta cek gambar rugen keriting misalnya, tetap dimulai dari titik. Nah titik ini disebut nuqtatil wujud, nuqtatil wujud. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi bi sebab ingsun, kana makana karena saya sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud. Wabi yakunu ma yakun, dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan, berarti ba adalah nuqtatil wujud, awal daripada wujud. Tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu taala. Allah ini nuqtatil wujud. Nah kenapa kita butuh angka 1 bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah, sesuatu yang enggak ada. Kalau di depan, kalau di belakang enggak apa-apa, dihilangkan. Tapi kalau di depan nggak bisa. Maksudnya 0 itu nggak boleh mendahului 1. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud nggak boleh diciptakan oleh 0, mesti diciptakan 1 atau yang wujud. Karena nggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah, akhirnya berarti hadhil maujudat yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari 1 wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari 1. Maka engkau ya Allah harus 1. Akhirnya malaikat itu taslim. Sekamane itu Allah ngendikan, wong ini kok mbok takoki marbuka. Malah diterangno malah pusing kira-kira kan gitu. Nah, umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya, karena mewarisi dari para nabi. Nanti kalau nunggu suwon, boleh kalau suwon jenengan nak ape mati, pokoknya latihan tauhid mulai saiki, sehingga pas ape mati, niku pun bener. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini,
kita tidak tahu cara kita hidup, kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen, kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru dan sebagainya. Kalau kita pengguna iya, kalau tahu dengan makna tahu iya, tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita, ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Ya sudah, kalau kita dari enggak ada menjadi ada itu nyata, berarti dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu perangkat keyakinan yang berdasar ilmu. Maka saya bayangkan nanti kalau ketemu Allah itu umatnya Nabi itu paling nyaman, terutama sing gelem ngaji. Nah, sing gelem wiridan tok itu masih tidak cukup, sing gelem ngaji. Karena wiridan itu kan kalau tidak ada ngajinya itu kadang melahirkan khayal. Makanya ulama dulu itu nggak boleh muridnya wiridan sebelum ngaji, karena ilmu itu dimulai dari nazar. Nazar itu berpikir, baru bisa menentukan Tuhan. Makanya awal wajib manusia itu kuling zuru madza fis samawati wal ard. Kamu harus berpikir. Setelah berpikir makrifat, setelah makrifat baru ilmu. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Baru bakas istighfar, wastaghfir dzambika. Istighfar kamu sah itu setelah tauhidnya benar. Tapi kalau kamu tauhidnya enggak benar lalu istighfar, kan berarti bilang gini, astaghfirullah, saya minta ampun ya Allah. Terus di hatinya, Allah itu tenan ta fiktif tuh. Kan kacau. Sah kamu istighfar setelah memastikan Allah adalah wajibil wujud. Jadi tetap semua itu badal ilm. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah baru wastaghfir, baru minta istighfar. Karena istighfar itu tidak sah sebelum benarnya kalimat tauhid yang bil ilmi dengan termasuk tadi tes-tesannya Imam Amudi di depan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, Amudi tolong malaikat ajari tauhid yang jalur matematika sebagaimana kamu mengajarkan itu di dunia. Terus beliau jawab, ya malaikat Allah nisbatus naini wassalasa warrafi ilal wahid kada wa kada. Jadi kulun nisbatnya ilal wahid. Mau angka banyak kayak apa nisbatnya pasti ilal wahid. Fal wahid wal aslu, yang pokok adalah satu, yang lainnya itu akhirnya malaikat yo sungguh yo manduk-manduk daripada kon belajar meneh sadok. Sadok swarga ribet ya apa. Aku termasuk ulama sing bejo, kula niku seneng matematika. Dan matematika Arab itu menurut saya lebih praktis daripada matematika sing porogabet. Kula niku ora seneng. Tapi saya betul, saya ini mboten sowan nate lomba mbek umat ahli matematika. Niku menang kula, mergo pancen matematika Arab luwih gampang. Anak kula niku sekolahnya sering juara matematika, mergi nganggo matematika kelas mbek matematika kula. Luwih praktis. Karena tadi kalau dalam bahasa Arab nak darani 2,5 itu rubul usur ya ngapa? Rubul usur. Karena orang Arab itu ummi itu lugu. Jadi dibikin tahapan. Caranya piye? Rubul usur 1/4 dari 1/10. Jadi misalnya 1 juta diusurkan dulu berarti 100. Setelah 100 dibagi 4. Namanya berapa? 25. Berarti rubul usur 1/4 dari 1/10. Jadi di 1/10 dulu dari 1 juta. Berarti berapa? 100 bareng 100 1/4-nya berarti 25. Nanti kalau 10 ya gitu, usurnya 10 berapa? 1 ya, unsurnya 10 berapa? 1 ya, terus rubuknya dari 1 itu berarti seperempat. Nah terus wong Arab itu senengane difisikkan. Jadi kalau misalnya zakat zuruk kan antara usur dan nisful usur, kalau kamu bilang kan 1/20 sama 1/10 ya, zakatnya zuro itu kan bisa 1/10 berarti per 100 pintal 10 pintal, bisa 1/20 berarti berapa? 5 pintal. Kalau orang Arab enggak bilangnya usur berarti per 110 berarti namanya apa? Usur. Atau nisful usur berarti berapa?
5 karena usur itu 10. Berarti kalau 10 usur 5. Lah 5 dalam matematika modern disebut 1/20, yang 10 dianggap 1/10. Kalau orang Arab enggak, usur atau nisful usur. Jadi misalnya 1 juta, usurnya berapa? 100. Separuhnya usur 50. Berarti menurut sampean 50 apa? 1/20, yang 100 1/10. Tapi kalau orang Arab itu karena nggak mau mikir orang Arab, jadi itu justru bagus karena terus dibikin apa bertahap. Lah nanti kalau masalah yang fisik ya difisikkan, misalnya gini, rungokno kowe ben matematika, sampeyan iki nggo tes-tesan ngarepe pangeran, dadi sampeyan itu. Misalnya HP ini kan, kita warai matematika, Mustafa jelas ra iso matematika. Roe tasawuf ya dene. Wong seneng tasawuf iku gak seneng mikir mos akhirnya. Tapi akhir-akhir iki iso, mergo iso ge grup. Aku WA ora duwe iki, kula niku wis milih donya ora pati roh. Dhisik tak sangka dekne kancaku akhirat, jebule roh donya, kecewa aku asline. Nah wis ben aku wis. Misalnya HP Mas. HP ini satu kan. Iku mbok pro piro? Kalau orang Arab itu cara berpikir gini, di bab ghanimah itu di pro 5. Berarti HP ini dibayangkan dibagi 5. Nah yang satu bagian ini miliknya Allah dan Rasul. Ketika ini dibagi 5, satu bagian namanya apa? 1/5. Wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu. Ya sudah, Nabi dibagi 1/5. Setelah 1/5 ini hilang, diambil Nabi dan Rasul, ya Allah dan Nabi dan Rasul itu, yang sisanya kan 4. Jenenge arba'atul akhmas, 4 dari pro 5. Nah yang 4 dari pro 5 itu dibagi para yang ikut perang. Wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu walir rasul walil qurba wal yatama wal masakin wabnis.